Pata uraqinakan jakasiri jilatanaka kullakanakaxa llakt'ataw jikxatasipxaraki, kunatixa jalluxa janikipiniwa purxatañ munkiti, akaxa yapunaka ukhamata nayraru sarantayañataki. Sarant'añäni aka yatiyäwimpi. Yaqhipa provincias markanakanxa jalluxa purxatt'awayiwa. Yaqhipanakansti wali juk'akwa ch'allxatt'awayaraki. Jay ukatjamaw llakita jikxatasipxaraki markachirinakaxa. Ukhamakipanxa ch'amanchäwinakaw mayitaraki, autoridad siripirinakaxa janikiw nanakatxa amtasxapxiti. Janiw yäqapxituti amuyataxa sasawa Virginia Alanoca Condori, ejecutiva provincial, provincia Los Andes markatxa arst'awayaraki. Nanakana janiw utjkiti, wali wañaw anchita, uywanaka wali mawk'it wañantawayxiw, jani pasto utjiti, jani alfalfa utjiti, kunampis nanaka jakxapxänu, kullakanaka más que todo lechempi jakapxi, ukhamarakiw camélidos, aka provincianakan jakapxta, hermana, naya uk mayiwañ munta. Aka qhipa maranakanxa, Bolivia markanxa kunaymani umata t'aqhisiwinakawa uñjasiwayxaraki. Yallpachasti, yapumpi uywampi markachirinakaru. Jay ukatjamawa Teodora Pinaya, ejecutiva provincial Aroma kullakasti, amtawayarakiwa janitis jilada umanakaxa wañt'ata markanakarux q'iptanitäkaspa sasina akhamata. 20 provincias jay ukhamarakiwa sufripxarakpacha en tema del ámbito del agua. Nayax maysa tuqi siristwa, janiti khä agua de Silala jay ukaxa maysa paisaru saraski, ukax aksar apxaruñakaspa. Jay uka mayt'irista antes, hermano presidente. Maysa tuqitxa Teodora Pinaya kullakax p'arxtawayarakiwa masi markachirinakarux jani ñanqhachasxaña, jani q'añuchxaña Pachamama uraqiruxa. Jiwasanxa, Bolivia markasanxa, criollo tupuqix, pero jiwasanaka uk consumipxañsnawa. Kunapachkamas yaqha paisatak consumisipkañän taqi kunsa.